Bishalgor Uttam Bokto Chomani Amchia Bolong Tang Bitikni Shabok Klani Rock Bolong Bishingo Hana Riwi Roto Karika Esmil Koboi Generator Kasha Piaba Kebonapano Romoi Mandia Bishalgor Bukaste Ganangai Tabok Raida Siati Manikane Yakton Klaimung Rock Belakino Akarja Puja Kok Mani Bishinte Churila Bolong Tang Bitikni Jompojala Forest Protection Unit in charge Bijoy Ghosh Uttam Bokto Chomani Amchedi Bolong Kothogo Hana Rikha Te Bolong Kothogo Hana Riwi Raitugui Kariwi Manka Esmil te generator kaisa phiaba patima thayo tongnai rok khari thangmani koktuma in charge Bijoy Ghosh bini barjano yachagai samung tangmani gobang salchi kaya kho bo in charge ni barja yachakmani yagul bishal goni kurang thairogo avian khlai raida seate manikhani tonijak rokno roto karikha raida seati bolong kothogo haboi bufang rok raboi kachi rogoi telangnai rok rotok kariboi tongo in charge Bijoy Ghosh abahai kurangsa thayo simia kabangma thairogono raida seke bolong bisingo haboi bufang rok tanai kachi rogoi telangai hati rogo phalpai khlayo phatar rogo yakton khlaijago chorilam bolong tang bedini tangphang Bijoy Ghosh bobini barjano yachagai tabuk juda hana juda rotokmung avian rok khlaitong bo sawai botongo bo kathang tongsak bini langma tongsak bolongni mani rokno muthangnai hinai আজকে গোপন খবরের ভিত্তিতে আমরা একটা অভিযান চালাই উত্তম বক্ত চমনি এরিয়া তারপরে গিয়ে দেখি একটা ইলিগেল সমিল চলছে তারপর আমরা ওটাকে বাজেয়াপ্ত করে নিয়ে আসি একটা সমিল আর এর সাথে একটা জেনারেটর আমরা এপিও জম্পুজলা থেকে আমরা ওখানে গিয়ে একটা অভিযান চালাই সেখান থেকে আমরা নিয়ে আসি আমার নাম বিজয় ঘোষ ফরেস্টার